Satu tangan raksasa tiba-tiba tumbuh panjang-panjang memanjang dari jam yang tergantung di dinding. Tangan raksasa itu terus memanjang, menjulur membentuk mulut ular bertelinga serigala yang terbang ke arahku, menelan semua kenang-kenangan yang telah begitu lama mempersatukan hidup kita. Jam di dinding yang terus-menerus berdetik perlahan-lahan mengeluarkan darah. Lalu kedua tangan jam itu saling memuntir tangan pasangannya, terus memuntirnya hingga darah makin banyak berdarah. Lalu kepala ular bertelinga serigala tadi meledak. Lalu suara detik-detik jam tadi sirna. Lalu kedua tangan jam yang saling memuntir tadi putus-putus dan lenyap. Lalu darah yang terus berdarah tadi menguap. Lalu jam dinding itu sendiri berkerut jadi ulat memakani dinding, jadi kepompong jatuh ke tanah, jadi mesin tik yang terbang ke bintang-bintang, jadi mata yang menangisi kepergian. Tidurlah cicak, walau dinding-dinding terbakar. Biarkan anak-anak ayam berpesta atas ekor gadingmu. Tidurlah cicak, tidurlah. Tidurlah cicak di atas ekor gadingmu. Biarkan anak-anak ayam dan dinding-dinding terbakar. Tidurlah cicak, tidurlah. Tidurlah cicak, tidurlah. Tidurlah cicak, tidurlah. Cicak, tidurlah, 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 tidurlah cicak. Cicak-cicak di dinding-dinding, datang-datang anak-anak ayam. Dinding-dinding terbakar atas ekor gadingmu. Tidurlah cicak, tidurlah, mimpilah. Anak-anak ayam berpesta atas ekor gadingmu di dinding-dinding terbakar. Cicak-cicak di dinding-dinding, tidurlah, tidur.